Take a look at the highlights of this week's Telia Esports Series Sweden. Okej, okay, håll ögonen på Kassadin och sen jag... Ja, jag kommer fighta in. Det är här TP-at in från sidan och där är en riktigt stark ultifrån som vi kunde fortsätta chasa detta. Mycket poke ifrån Jaik också, men en lyckas inte riktigt träffa den där. Kassadin ulti, nu. Kolla nu, och här är Terrorkuppen också. Air in i backline spike. För mycket damage. Och där går Draganen ner med flash och ulti fortfarande. Och det är Air som är helt galet stark i backline. Finns inte mycket som Falken kan göra. Tappar alla spelare och den stark gauge från Zombiekungen från Baloo. Perfekt kombo med Targ och Kassadin som du nämnde. 3 kills mot 0 för Unique och den här Infernal Soulen kommer vara deras. God, det här använder sin level damage för att komma ut. Shyvana en landar den. Ja, det gör den. Jaik visar hur stark Shyvana är. Denmark. Oj, Crystal Arrow rammer faktiskt Tom här och han blir fullkommen shotter ned. Han är färdig och Mossox får ett kill här. Spørgsmålet er, om han bliver charged alt for meget. Hele mandet er på den, og han bliver smadret i stykker. Der er intet Deathstain, der kan redde dig der. Disassent bliver næste i lagsystem, som rammer. Dressline misser lige præcis, men Linup samler et kill op på Monkey samtidig. Markham står i backline, kæmper med Alex, men det er lige meget. Der er intet, der kan redde Hillerød from the wrath of the old people. Plejehjemmet kalder. Pensionisterne, de er altså bare victorious og tager Hillerød Esport nemt ned. Moxley fik ikke lov til at bevæge sig i den fight. Der var så meget CC, der kom igennem. Han bare fået lov til at auto-attack én gang. Så med sin Hurricane og Deathstance havde måske fået lov til at lifesteal lidt mere. Fået lov til at flash. Nej, put them out of the misery, drengen. Stop med at lege med jeres mad. Boom. Sådan der. Der var den, og plejer med kalder afslutter. Norway. Det er så solidt. Det er så solidt. Altså, det er pointet. De ved, at de er nødt til at engage ind i melee range mere eller mindre for Viking for at de skal gøre noget. Men de har så mange champions, som slipper. Og se på tempoet! Donka kommer løbende med Ocean Drake. De ved, at Ember ikke længere har flash. Og de ved, at det her er et vikinglag, som bare kan lægge sig ned og dø. Nerverlecky bliver jaget ned af Touch. Han bliver faktisk akkurat charmet, og da får tak i det kill også. Reflect holder næsten på at dø til Superminions. Esk i sin klone går ned. Den driver sig ikke mye om. Men Nexusen er mye, mye vigtigere. Det er Nordavind. Finland. Kumminkin näkee Mertsä vieressä. Oh no, nimittäin Yltäpikko. Siellä ei ole kumminkaan Brutalia yhtään mitään manaa, millä vielä taistella vastaan. Eka pommi kiinni, toinen myöskin niska. Jukettaminen ei tule onnistumaan. Ja se on BAM! Mertsän pommi räjähtää vielä Brutan mennessään. 3-0 kova johto tapoissa ja kullassa 3 tonnia myöskin johtoa. Pelkkää kolmosta. Okei, Dive tarvittais teleportti flankkiin, tässä ei otetaan tänne laamaan. Tuolla puskassa. Ja melkein näkee hetken, osuu muuten Arseulti nyt selvei, joka jää huonoa paikkaa. Ei pääse pois, kun selvennyttää, kun aikataan Ghostillekin olisi mikä taas oli myöskin 3-5 ja Omeru kumminkin vielä saadaan haettua sieltä, kun Vilussa pääsisikin sinne ylistä hyppäämään 5-2, kun siellä kumminkin haettua koittaa vielä chaseaa kiinni, pääsikö myöskin vielä sinapsi perään, näyttää kumminkin vaikealta. Mitä ei, kyllä nyt halutaan vielä siitä saada myöskin tauttia päälle, Haisulikin on tullut jo mestolle mukaan vahinkoon ja ei voi Vilussa etu päätämään karkuun. Join us next week for more League of Legends action on TeliaEsportsSeries.com.